Osamatai no kitingui hastene joto club te osamatai kaine rock pendal rock tangnani seng sabaika kebo lukurok rikatal painani rock bo seng sabaika aroni bisingono mane khokjak mani te fekjanai manani supply te bo bari boitong mane mangfli nukjaka aboni logibo juwa muthangmani bo belaikeno nukjakai tangka tripura hastewo karak salo horo botala amsebo avian khalaiwi khoroksini ending juwari no romka police ro karak salo horo hoija mani bishingte salthang thanani SI Govinda Singha te botala farine OC SI Shubhajit Devni toitulmung bai botala hatibo avian khlaiwi khoroksini jwarino romka boroni yago juwa muthangmani manaite kisa case rangbu manjaka srangsalo salthang thanani OC Rana Satarji avuna tewi shawi khanarika romjangnai rokno kebengai mamla khlaijangnai hane shaka police Salthang thanani police officer sakha osamataino bwskang toniboine abohai avian khlaijaka aboni bagai lukurokno jobajo khlainani bagai koika salthang thanani OC Rana Chatterjee Bureau Report Kokkhara